Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Ni bula, o yau o Meli, na vatiutiu mai Mataniwai, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere eso. Ni sa bula vinaka na lewe i Viti, qo ga e loma ni tauni levu e Ba. O yau ga qo e Mosi Bale Drokadroka, au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM. Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sa sega ni vakadonuya na matabose ni Fijian Competition and Consumer Commission na kerekere ni matabose ni Energy Fiji Limited ena kena tubu na isau ni livaliva ena 17.27 na pasede. A tauriva taumada na kena rogoci na vakatutu mai vei ira na lewe ni vanua ena vuku ni tubu oqo, ka sa rawa ga ni tubu ena 2.74 na pasede, ka lailai mai na 14.53 na pasede mai na kerekere ni EFL. Tukuna na vunilewa ni matabose Joel Abraham ni tubu 2.74 na pasede e sa na tekivu taurivaki ena imatai ni siga ni vula mai oqo. Sa kacivaka na Fijian Competition and Consumer Commission na kena na lutu na isau ni waiwai wili kina na sipiriti ni motoka, premix, karasini kei na diesel. Na isau ni sipiriti se motor spirit ena lutu ki na 2 na dola 11 na sede mai na 2 na dola 18 dua na lita. Premix e sa na tiko na kena isau vou ena 1 na dola 97, kei na isau taumada e 2 na dola ka 2 na sede. Na isau ni karasini e sa na tiko ena 1 na dola 59 na sede e dua na lita, ka kena isau e liu e a toka ena 1 na dola 62 na sede. Diesel e sa na lutu na kena isau mai na 1 na dola 89 ki na 1 na dola 85 dua na lita. Kaya na vunilewa ni Fijian Competition and Consumer Commission, Joel Abraham, ni yaco na lutu ni isau ena kena toso vinaka na makete ni veivoli e vuravura ena kota ni yabaki e sa qai vakanadakui tiko. E rogoci ena mataveilewai nikua na ivakadinadina nei Amenoni Nasilasila, ka vakaraitaka ni tukuna vua o goneyalewa ni a vakadonuya me rau tiko vata kei Nasilasila. Na goneyalewa oqo e beitaki Nasilasila ni kucuvi koya. E rogoci ena ikarua ni siga ni veilewai nei Nasilasila, ka soli vakadinadina kina na cauravou kavetani taumada ni noda matatimi lewe vitu, Aisake Katonibau, ka tukuna ni a qai rogoca e muri na nona sa tauri vakavesu o Nasilasila. Ena gauna e rogoca kina na itukutuku, mani gole me laki sikovi Nasilasila ena siteseni ni ovisa e Sigatoka, ka mani vakayaloqaqataki koya me na vakaraitaka ga na veika dina. Ia kuria o Katonibau ni mani gole sara yani me laki vakasigalevu ena tauni e Sigatoka ena gauna a qai raici goneyalewa ka beitaki Nasilasila ni tiko kei na so na wekana. Mani tarogi goneyalewa o Katonibau se cava e yaco. Ka mani tukuna o goneyalewa ni sa vakadonuya me rau tiko vata kei Nasilasila. A mani kerea tale ga o goneyalewa vei Katonibau kevaka e rawa me rau gole vata ki na siteseni ni ovisa e Sigatoka me laki bokoci na kisi. Rau mani gole yani ki na siteseni ka qai tukuna na ovisa ka veiqaravi tiko kina ni sega ni rawa ni bokoci na kisi. A mani tarogi o Katonibau kevaka e veitaratara kei goneyalewa me rau laki sota ena siga oya. Ia tukuna o Katonibau ni sega ni bau veitaratara kei goneyalewa ka sega mada ga ni bau kerea vei goneyalewa me bokoca na kisi. Beitaki tiko Nasilasila ni kucuva e dua na goneyalewa yabaki 24 e Olosara, Sigatoka ena Tiseba na ika22 ni siga ena yabaki sa oti. Ia ena qai vakayacori tiko na rogoci ni veika e sa vakasokumuni me baleta na kisi oqo ena Lotulevu oqo. Ki na qito, ratou sa vakanamata na noda matatimi ni Flying Fijians ena vuku ni sota kei na timi ni Wallabies ena sotasota levu ni Rugby World Cup ena mua ni macawa. Tukuna o John McKee na dauniveivakatavulici ni noda matatimi ni taucoko tiko ena gauna oqo na vakavakarau ena vuku ni sota namaki oqo. E kuria ni rui bibi na kena vaqaqacotaki na nodratou tataqomaki na noda matatimi ena sota oqo. Rau na veiqaravi na timi e rua ena yakavi ni Vakarauwai oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula, na yacaqu o Seva. Dau taleitaka vakalevu rogo sere makawa ena Radio Fiji One ena kasi. Bula, o yau Veronica mai Lautoka. Dau talei vei au na Radio Fiji One, na Domo i Viti. Na yacaqu o Mere Raitelawa, qo ga i Tavua. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na Domo i Viti. Bula, qo ga i Noke i Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One ena Domo i Viti. Vinaka vakalevu. Au na yacaqu o Sanita Rokoati. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One e Nausori. Radio Fiji One, na Domo i Viti.